און עטלעכע מענטשן האָבן אַראָפּגענידערט פון יהודה און האָבן געלערנט די ברידער, אויב איר וועט נישט געמלט ווערן כדת משה, וועט איר נישט ניצול ווערן. און בעת פּאַוּלוס און בר-נבא האָבן מיט זיי געהאַט גרויסע חילוקי דעות און אַ ויכוח, האָט מען באַשלאָסן, אַז פּאַוּלוס און בר-נבא און עטלעכע אַנדערע פון זיי זאָלן אַרויפגיין קיין ירושלים צו די שלוחים און זקנים פון וועגן דער דאָזיקער שאלה. און נאָכדעם ווי זיי זענען באַגלייט געוואָרן אויף זייער וועג פון דער קהילה, זענען זיי דורכגעגאנגען דורך פניקיע און דורך שומרון, און האָבן דערציילט פון דער מגייר זיין זיך פון די גוים, און האָבן פאַרשאַפט אַלע ברידער גרויס פרייד. און ווען זיי זענען געקומען קיין ירושלים, זענען זיי אויפגענומען געוואָרן פון דער קהילה און פון די שלוחים און די זקנים, און זיי האָבן דערציילט אַלצדינג, וואָס גאָט האָט מיט זיי געטאָן. אָבער עס זענען אויפגעשטאַנען עטלעכע מאמינים פון דער כיתה פון די פרושים, און האָבן געזאָגט, מע מוז זיי מל זיין און זיי באַפעלן צו האַלטן תורת משה. און די שלוחים און די זקנים זענען זיך צוזאַמענגעקומען צו באַטראַכטן דעם דאָזיקן ענין. און עס איז געווען, בעת די מחלוקה האָט זיך געשטאַרקט, איז אויפגעשטאַנען פעטרוס און האָט צו זיי געזאָגט, ברידער, איר ווייסט, אַז מיט אַ לענגערער צייט צוריק האָט גאָט פון צווישן אייך אויסדערוויילט, אַז דורך מיין מויל זאָל די גוים הערן דאָס וואָרט פון דער בשורה טובה און גלייבן. און גאָט, וואָס פאַרשטייט דאָס האַרץ, האָט זיי מעיד געווען מיט געבן זיי דעם רוח הקודש, אַזוי ער האָט עס געטאָן צו אונדז, און ער האָט נישט געמאַכט קיין חילוק צווישן אונדז און זיי, נאָר האָט דורך דער אמונה גערייניקט זייערע הערצער. און יעצט, פאַרוואָס פּראַוועט איר גאָט, און לייגט אַרויף אַ יאָך אויף דעם נאַקן פון די תלמידים, די נעקן פון די תלמידים, די האלז, נעקן, וואס וואס נישט אונזערע אבות און נישט מיר האבן געקענט דערטראגן, מיר גלייבן אבער אז מיר וועלן ניצול ווערן דורך דעם חסד פון דעם האר ישוע אויף דעם זעלבן אופן ווי זיי. און די גאנצע עדה האט שטילגעשוויגן, און זיי האבן זיך צוגעהארכט צו בר-נבאן און פאולוסן, בעת זיי האבן דערציילט וואסערע ניסים ונפלאות גאט האט דורך זיי געטאן צווישן די גוים. און נאכדעם ווי זיי האבן שטילגעשוויגן, האט יעקב געענטפערט אזוי צו זאגן, ברידער, הער זיך צו צו מיר. שמעון האט דערציילט ווי אזוי גאט האט זיך צוערשט באוויזן צו די אומות, ארויסצונעמען פון צווישן זיי א פאלק פון זיין נאמען וועגן, און דערמיט שטימען איין די רייד פון די נביאים, ווי ס'שטייט געשריבן, נאכדעם וועל איך מיך אומקערן און ווידער אויפבויען דאס איינגעפאלענע געצעלט פון דודן, און נאכאמאל אויפבויען זיינע חורבות, און אויפשטעלן כדי די איבערבלייבונג פון די מענטשן זאל פארשן גאט, און אלע אומות אויף וועמען מיין נאמען ווערט גערופן, זאגט גאט, וואס טוט דאס באקאנט מאכן. פון פארצייטן אן, דעריבער איז מיין משפט, אז מיר זאלן נישט באלעסטיקן די, וואס קערן זיך צו גאט פון צווישן די אומות, נאר צו שרייבן צו זיי, אז זיי זאלן זיך צוריקהאלטן פון די אומווערדיקייטן פון די אפגעטער, און פון זנות, און פון דעם, וואס סע איז דערווארגן געווארן, און פון בלוט.